Kam na mauri ni kabane aika ongora n te tai aei. Ao te tai aei ti bon ataia bwa te ririki ae boou ae 2002, Tianuare. Ao boni karabwa naba Nei Taberanikai ngkai e bon kawai mai Butaritari n kanoan ana tai aei. Ngkanne N na boni kaota arau nakoimi aomata ni kabane aika tao a ongora n te karaki aei. Boni ngai te tia karaki mai Butaritari. Ao N na katea riki ngkanne te tabo are I nako mai iai are te mwaneaba. N ana tai te Uea ngkoa rimoa ao bon akea te tautaeka bwa e tuai n roko i aon Butaritari. Ti bwaina te tautaeka te Uea n tai akanne. Ao ana mwaneaba te Uea e aranaki are e tekateka iai bwa te Atunuea i aon Butaritari. Ao aua mwaneaba i rarikina. Te mwaneaba ngkanne e atongaki bwa te Tokanimata. Aron nanon te mwaneaba aei, te tia biriakina kanan te Uea n ana tai n uea ngkoa te Uea. Te kauoua ni mwaneaba e atongaki bwa te Nikerere. Are te mwaneaba aio kanga ngaia te tia tibwatibwa ngkanne kanan te Uea ngkana e tia n roko mai aon Makin ao Butaritari ni kabane nako Bikati. Aran te mwaneaba anne ngkanne te Tokanimata, te Nikerere, te kauoua anne. Te katenua ni mwaneaba ngkanne e atongaki bwa te Akatataua. Te Akatataua ngkanne kanoan te mwaneaba aei, kanga taan buaka ibukin te Uea. Ao aran uaia Uruatobuaka. A bon tannako mwaneaba aikai ma aran uaia. Ao ngkanne te kabanea ni mwaneaba are te kaaua i tinanikun ana mwaneaba te Uea, ai ngaia e aranaki te mwaneaba anne bwa Kabubuarangana. Are ngaia ngkanne kanoan te mwaneaba anne, taani kateiriki ao taani karaki ibukin te Uea naba. Ao ngaia ngkanne ae N na kaota arau nakoimi, bon ngai Tinaua Ioane ao tibu Nantongo. Ao katein te mwaneaba aio, ngkana e mate are te tia karaki ni kawai ao e taua are imwina. Ngkana e manga mate are imwina ao e manga taua are natina are imwina. Aron e tannako te aomata ti n te kanoa ae Kabubuarangana ae taani karaki i aon Butaritari n akea riki te karaki i tinanikuia. Ao ngkanne bon iai naba au karaki nakoimi are tao I kabanea n au karaki aei, te riki ngkanne are N nang boni kaota rikiu iai. Ngkanne atun au karaki n te tai aei bon te maamaakan Tabwakea ma Bakoa ni karaki ni kawai are e atongaki bwa kanga Anti Moameta naakai. Ao ngkanne e na kangai waakin au karaki. E aranaki ngkoa Buariki ae ngkai i tabon Tarawa, ao aran te tabo anne Te Bonobono. Ao teuana te mwaneaba iai e aranaki bwa Te Ingungu n Tabwakea. Ao kaain te mwaneaba anne, Bakoa e mena n tanimaeao i nanon te mwaneaba anne, ao Tabwakea man tanimainiku naba i nanon te mwaneaba anne. N te bong teuana ao e a taku Bakoa ngkanne nakon Tabwakea, "Tabwakea, ko kona n tuangai bwa ia nnem ae ko na maeka iai? Ko na maeka i marawa ke aon te aba?" Ao e a taku Tabwakea, "A, N na maeka i aon te aba." Ao e a taku Bakoa, "A, I a tau, ngai N na maeka i marawa." Ngkanne nanon te Bakoa are ana bwai taari, a na man kabane ikan taari. Tabwakea are e mena i aon te aba, a na man kabane manin aon te aba. Te tai teuana ngkanne ao e a karaoa ana riena n onou Tabwakea. Ao e a nako n tataua ana man ngkanne Bakoa are ika. Ngkana e oki n onou teuae Tabwakea, ao mwaitin konana are te ika n onou, ao iai ika aika raka i buakona, ti temanna te ika ae raka i buakona bwa te nimakabane i tinanikun are ika akanne. Ao e a taku Bakoa, "Tabwakea, I a kani bane manin abau iroum. Tera ae ko na maroko n onouakin anne?" Ao e a taku Tabwakea, "Bon ikan onou aika reke n aron te tokoinawa, te nimakabane." Ngkana e ongo Bakoa, e a tuanga naba Tabwakea. I kukurei nanom ngkana ko anganai kanau te nema ae kabane anne. Ao e a taku Tabwakea ngkanne, I a tatangira te nema ae kabane teuaei. Ao ngkai aikai arani buia. Tabwakea, buuna Nei Unikai. Ao Bakoa, Nei Wiriki. Neia tabo ae te Bonobono ae Buariki ngkai i Tarawa. Ai nakoan naba ngkanne teuare Tabwakea te nononou. Ao ngkana e oki, ao ti kanani Bakoa ae tatangiria te nema ae kabane mai buakon konana n nonou. Ngkanne n te taina, ao e a taku Bakoa nakon Tabwakea, Ko kona n taua au man ake tenaan inai ake a kateibuke i matan rawarawa akekei? Bwa are nanona ngkanne Bakoa ai ana man ika ni kabane. Ngaia are e a taku Tabwakea, N na kataia. Ao e a karaoa ana karaun ngkanne are matan te inai ae te kora, bwa are akea ngkoa rimoa te iein. Are matan te inai, ngaia rabakaura ngkai ae rabakaun Tabwakea. Ngke e tia ana karaun anne ao e a nako ni kabwaka ibukin tenaan inai. Ngke e kaotia ngkanne Tabwakea tabon te karaun anne ao a bane naba n ruo ngkanne tenaan inai n te kibabaan te karaun are e a tia ni karaoa matana, ao matan te inai Tabwakea. Ao e a uotia rikaaki. Ao e a tionga Bakoa, Aio am man. E taku Bakoa, No. Aio ko bon kanganga, ko rabakau naba n taua au man te kan. Ao bakan taiaoka riki n taua au man are te aua ni buti ake i win te bwa. Ao Tabwakea e manga ewara ngkanne matan te aua are te kora. E manga kabwaka naba ibukin te bwa. Ngke e kaotia Tabwakea ao a ruruon tenaan aua. Ao a bane n te kibabaan te karaun. Ngkanne e taku Bakoa, Ai e reke naba au man iroum. Ngkanne e manga kamwaninga teuare Tabwakea, Bakoa, ko kona n taua au man kitibwa ma tenaan kun ake i aon te bwa akanne? Ao e taku Bakoa, Ao kamai am karaun. E na karaunia ngkanne kitibwa. Ma are e a kabwaka ibukin te bwa ngkanne ana karaun Bakoa, are e tangoa ana karaun Tabwakea. Ma ngke e kabwaka aia kukia maan akekei ao e kaotia Bakoa, ao a bane naba te kibarake nako karawa. E aki reke ana man Tabwakea iroun Bakoa. Ngkanne e konaki ngkanne Bakoa te moan waaki anne. Ao ana mwakuri naba Tabwakea ngkanne e manga nako naba n nonou. E manga te nema ae kabane mai buakon konana. E manga anaia naba teuare Bakoa bwa kanana. Te taina, ao e a taku ngkanne Bakoa, Tabwakea, ko kona ni kakaea am man ae te kabena ni birimwaaka i aon te aba? Bwa ti na uaia mai bukin rawarawa, mai matan rawarawa nako eta are win te bike. Ao e taku Tabwakea, N na kataia. Ngaia are ana man Tabwakea te mwakauro. Tenua te mwakauro ae e a tia ni karebai i nanoni baina. Ao Bakoa te tau. Ngkanne ngke a mwananga n waerake nako matan rawarawa Tabwakea ma Bakoa, ao e a kabwaka naba ana man Tabwakea ngkanne win te bike. Ao e tuanga ana mwakauro, Urin ae rake bwa N na weteiko ao ko na tou. E manga nako nukan te maran ao e manga kabwaka ana kauoua ni man ngkanne Tabwakea. Ao e tuanga bwa e na ekuri ni birirake naba. Ai ti teuana ngkanne ana man are i baina. Ao e a taku Bakoa, E aonga am man ae ko taku. E a kaota ana man ngkanne Tabwakea are te mwakauro. E ngare Bakoa ao e taku, Bon e aki kona birimwaakan au man ae te mwakauro. Au man ngai te tau. Ana taeka Bakoa aei nakon Tabwakea. E kona n roko am man i win te bike ngkana ti uaia mai ikai? Ao e aki ataia ngkanne Bakoa are e a tia n aerake ana moaniman Tabwakea. Ngaia are ngke a maiuaia ao e taku Tabwakea, E rangi birimwaaka nakon am man are te tau. Ngaia are e a taua ana man teuare Bakoa ao Tabwakea te mwakauro arei. Ao a maiuaia. Nako uaia ngke e a kabwaka. Ao are e a biri naba te tau are ana man Bakoa. Ao e a kakaraki Bakoa, Tabwakea, e anga am man? Ao Tabwakea e taku, Ao are e aerake arei, are e moani kabwaka ngkoa i win te bike. Ao e a taku Bakoa, Ao baka ni weteia. Are e a wewetea ana man teuare Tabwakea, N na mwakauro. Ao ana mwakauro e tou. O! Ngkanne e konaki Bakoa n te moan tai. E taku Bakoa, Ai birimwaakara au man aei. Ao e a kanga n tokanikai am man? Bwa are wanawanan Tabwakea iroura. Ngkanne ana man Tabwakea are e manga katikua i nukan te maran, e a manga roko i win te bike. A manga nako n anaa aia man. Tabwakea nako n anaa ana man are moan aerake. Ao Bakoa are e konaki, e anaa naba ana man te tau. A manga uaia naba n okirikaki. A manga uaia naba. Nako e. E a manga kabwaka ana man teuare Tabwakea. Ao e kaaki ana man Bakoa are te tau. E a tia ni manga aerake are te kauoua ni mwakauro are i nukan te mara. E taku Bakoa, e uara, anga am man anne? A taku Tabwakea, ao are e aerake are e mwaimwai borana arei. Ao baka ni weteia. E manga wewete ngkanne Tabwakea. E mwakauro. Ao e na mwakauro. O! E tau. Ai te katenua ngkanne are a nangi bo iai. Are ana man Tabwakea are te kabanea n te moan kabwakaki ngkoa, e a manga roko i wintiri. A manga nako n anaa aia man. Ai te katenua n tai are aia kabanea. Ao are e a manga utia rikaaki. Ao e taku Bakoa, Tabwakea, e kanga ni birimwaaka am man nakoiu? E a ngai te tau, ao ngke te mwakauro. A tau te kabanea aei. Are e a manga maiu aei. Nako, ep, e a manga kabwaka. Ao ana mwakauro ngkanne are e a boni kakaokioki naba ana man Tabwakea. E manga aerake are ngaia e moani kabwaka n te moan tai. E kakaraki teuare Bakoa, tera am man, e mena ia? Ao Tabwakea, ao are e manga aerake naba are e mwaimwai borana arei. Ao baka ni weteia. E na mwakauro. O! E tau. E bwara nanon Bakoa. Ao ngkanne e taku Tabwakea, noria ngkai ko a tia ni konaki, e uoua te tai. Tau. Ngkai N na manga nako n nanou. Kanga e nang moanna ni maraki nanon teuare Bakoa bwa e nang babane ana man are ika. E oki Tabwakea, e manga uota naba konana, ao te nebe ae kabane e manga anaia naba Bakoa. Te tai anne e tuanga buuna are Nei Unikai Tabwakea. Kan taona au kora bwa N na nako n taua te man te ingime aei bwa N na nanna i buakona. Bwa te tai anne are ana man Tabwakea e tuangiia te naniio ma te kiakia. Ngaia ae kaekaeaki ngkai n te katiki bwa a na kaota ana man Bakoa are ingimea. E a tia nao ni kan nanna teuare Tabwakea. Ao e a nako. E nako n nanna ngkanne are e a kawara ngkai, e a tia n nanna naba ngkai. Ao n ana tai n akawa arei, ao e a waaki konana ke te nai ao e okirikaki. Ao e tuanga Bakoa, no, e manga reke naba am man aei, ingimea. E nanga te ingimea aika tututu. E taku Bakoa, e a tia ni katiriboai taai, ao e manga katiriboai taai. E manga nako naba Tabwakea. Te taina ngkanne ngke e manga oki, ao e manga kaotia naba Bakoa, e manga man naba aei, ai te ingimea ke te nimai. Te taina ngke e nako, ao e a teirake naba Bakoa ma ana inaki arei. I nanon teken konan Tabwakea, ao e a kaoti naba Bakoa. E riai nako ibukin waiwai Bakoa, ao e riki bwa te Bakoa. Ao e a katiriboa naba konan Tabwakea, ao ni motika ana ongo. Ko bane nako te Tabwakea, ei, te ikamaia te bwai ae roko aei. Ao ngaia e a uringa are raona are e kitanna. E okirikaki, ao e tuanga buuna are Nei Unikai. Kanga ko nora teuaei ae i rarikiu aei i mwaiu? Ao e taku buuna, buun Tabwakea are Nei Unikai, e a tibwa oki man tanrake ao e taetae atuna. A boni ngaia. Karaoa au kao are te kao are kanga te kora are te kanoten are matoatoa. Ao e nako ni korea ana matau ngkanne Tabwakea te ngea are i bubura, ao e kabwangabwanga bukina, ao e a karina te aoa arei ngke e tia. Ao e nako n nanou ngkanne, n nanouakina ai konana are e tatangiria ngkoa Bakoa are te nebe ae kabane. Ao e a reke konana ngkanne, ao e a ira ni karaba i nanon uaana ni katekea ma ana mwi are te kao, te kora arei, ma te matau ae te ngea. Ngaia ae aranaki ngkai n taai aikai bwa te ngea irouia I-Kiribati, bwa ingoan ana matau Tabwakea are te ngea, are bon rabwatan te ngea. Ngke e a nako n te ingabong are imwina, ke n te tai anne Tabwakea, ao are e manga uota ana ao are i rariki ni kaingimea. E aki maan imwina, ao e manga teke konana arei ao e kaoti naba. E a roko, e a roko te mwaane are i kitanna. E motirikia ni kabane nao Tabwakea ma ni kana konana te ingimea. Ao Tabwakea e aki tabwara. E a katekea naba te nebe ae kabane are e a kaman katauraoia ngkoa arei. Ao e anaia naba nako nana. Kanga e tannako Bakoa i aan uaan Tabwakea. Ao kanga e rairikaki, ao are e a ruo te nebe ae kabane arei, are e tatangiria ngkoa ni maiuna i aon te aba. E aki tabwaraia Bakoa. E rairikaki naba ni kabwautia ma te matau are te ngea. Tabwakea are bon nonoria. Ao e a karimwatanna tao i ramwatana. Ngke e ataia bwa e reke raoi te bwakea, te bakoa iroun te bwakea, ao e a katekea naba. E nangi teke win te bakoa. Ao aina mai ikai. Ma e nang kanga te ngae e nang abwabwaka. E a taua naba mwina ngkanne te bwakea. E a tia arom, e a reke kanaua. I nanon katikakiraken kan bakoa, ao e a anaa ana kaintiringa te bwakea, ao e a batiboia. Teuana kain atun bakoa. E biri nako bakoa ngkanne. Ao ana iango ngkanne, e iangoa nakon te bwai arei, ma are akea baina. Bwa e riki bwa te bakoa. E manga katikia te bwakea te kauoua n tai. Ao e manga batiboia. Ae are te katenua ngkanne ngke e rere nako bakoa, ao e a mwakuri ana iango bwa ngkana e otiraki te katenua ni manga oreaki atuna ao e na reke, e na mate. Ao e a kamanoa naba rabwatana n ira ana te bwakea are te mwiia arei. Ngke e a kamanoa rabwatana ao e a kaetia, ao e a moti naba te ao arei. Ai e a kona n noraki ngkai ibukin te bakoa are e bwabwaki mai eta ao mai nano, ao iai te mwano ae n te tabo anne, n tokina nako ibuki teuna bwa mwin ana ao te bwakea. Ao e birirake naba bakoa. Ao e a riki n aomata ngkanne ngke e a reke, ao e a taua wina aei. Ao e na ngae mwin te ngae arei ngke e a tia ni kawa. Ao e a biri nako naba nakon ana inaki arei, ao e raburabunna naba n tekiia. Ni mena i aan tekiia. Te bwakea e aki tabwara. E a rimwi naba. Ao e a tuanga buuna, Unikai, ko nora te aomata aei. Ao are i aan tekiia, ao e taua mwangaia. E a kakaraki ngkanne te bwakea. E kuri kanga n reke kanau ae koro au kua. Bwa ngke bon e reke te konau aei, ao N na karaua ni korokoreia n umunna bwa N na kanna ma kaain abau aei. Are bon tiku n arona arei te bwakea ma bakoa. Ngkanne e a kariki ngkanne te bwakea ma Nei Unikai ao natiia Taninga ni Kauongo n tabo anne. Te bong are imwina ao e a teirake bakoa bwa e nang okira abana are i Mone. Ao e a taku nakon te bwakea, Te bwakea, tao N nang bon nako. Ao au berita ma ngke, ngkana ko roko i abau ao N na kaniko. N na kaniko ni kabane ma bwain abam ni kabane. E tia ni moti ana berita aei, ao e manga taku te bwakea, Ao au berita nakoim, ngkana ko reke irou ao ko roko i abau ikai, ao N na kaniko ma manin abam ni kabane. Ngaia ngkai ae ti a kakairiribai ngkai ma bakoa. Are ngkana ti bwakaitaari ngaira ngkanne, ti a reke iroun bakoa bwa are nanga mwin te berita arei. Ngkanne ngke e a nako te bwakea, te bakoa, ao e a kariki i mone i nano ma buuna are Nei Wiriki. Ao aikai natiia: Bakoauea, Bakoaun, ao Natiia. Ngkanne te karimoa are Bakoauea, buuna Nei Naouea, ao e karikana Tababa. Bakoaun are te karimwi, e buuna Nei Naobaki, ao e karikana Rokea ao Nanoia. Te kateniman nati are Natiia, buuna Nei Kereboki, ao e karika Toau ao te Kabure. Ngkanne anne, a nora ngkanne kam monongo ngkanne bwa anne te riki i nano. Ngkanne te bwakea e bon tiku i aon Tarawa n te tai aei, ke te tai anne. Ao e a nako Tamoa ngkanne, ao e a tiku natina are Taninga ni Kauongo i aon Buariki. Ae Buariki ngkai aoran te tabo anne ngkoa te bonobono. Ao e a nako Tamoa ma buuna are Nei Unikai. Ao e a karika Nei Kimoauea i aon Tamoa. Ngkanne tao ti na karakira moa ngkanne anuan Bakoa are i mone i nano. E a bon tekateka ngkanne Bakoa ma natina aikai, ma ana bina are te karimoa, Bakoauea, Bakoaun, Natiia, ao Natiia are te bina anne, buuna Nei Kereboki. Ao e a karika Toau ao te Kabure. Toau te mwaane i mone i nano, ao te Kabure te aine. Ao a manga karikira nati aikai. A manga bon oki i mone i nano. Ao e a ongo Bakoa are e bikoukou te Kabure iroun Toau are boni mwaanena. Ao e a teirake ngkanne bwa e nang tiringa tibuna aikanne ma tamaia ma tinai bwa a karikirake. Ao a birirake nako aan Tamoa, Toau ao te Kabure. Ngke e bung te Kabure i aan Tamoa, ao ana moan nati te aonga. Ngke e manga birirake riki nako eta, ana kauoua n nati te awai. E manga birirake nako n are i Otariki, ao e na kabanea n ati te ingoa. Ao ngke a rake ao e noriia Tabwakea, bwa are kaman roko Tabwakea. Ao e a tuangiia bwa a na nako ni kateitei aia auti i tabon Tamoa, bwa kanga e maama Tabwakea ngke e a manga karikiraai moa. Ngaia are ngkanne ngke a katea aia auti teuaei ao te kabure i tabon Tamoa, Maiaki. Ao a karika ngkanne aomata aika aekakira. Ana karimoa Nei Taia, ao ana karimwi Nei Taina. Ti a kabanea moa karakinan te waaki aei. Nei Taia are te karimoa, e karaoaki ana auti iroun teuaei ao te kabure. Ao Nei Taina e karaoaki naba ana auti teuana. A na tabuaki n auti aine aikai. Ao ngkana a oki n akawa teuaei ao te kabure, ao te moanibwai natiia are Nei Taia. E anganaki raon te ika, ke tao te amwarake. Ao Nei Taina are te bina, e anganaki buakakan te amwarake. Ma e aki ataia Nei Taina. Te taina ngkanne, ngke e manga nako n tarai aro kaaro aikai, ao e a tuatua Nei Taia ni wetea tarina Nei Taina bwa a na kinouti. Ao e a taku Nei Taina, Maeka, are ti ribaaki n auti. Ao e a taku Nei Taia, A raroa n oki. Ma nako mai bwa ko na kinouta ikai. Ngaia are e roko Nei Taina are te bina. Ao moan te kubanako ngke e roko, ao tara ana auti karimoana arei, ao okiena ni kabane te kabure. Bwain ana auti a bane n raoi. Ao ngaia ana auti Teinaai, Nei Taina. Ao e a ataia ngkanne bwa e bakaineaki. Ao n okina ngkanne ao e a uanako naba. E nangi bakabureia i marawa Nei Taina. Ngkanne ti na waakina ngkanne are Tabwakea. Tabwakea ngkanne e kariki i Tamoa, ao natina Nei Kimoauea. Neiei ngkana e kaoti i buakonikai, ngkana a kaoti a teinimwaane ke aman ke niman, ao e kaoti Nei Kimoauea, e iti karawa ao ruorikaki bwa te aine ae te kabanea n tikiraoi i aon Tamoa. A bane naba n tong mwaane n tikiraoi neiei. Ngkanne anne aron tikun Nei Kimoauea i Tamoa, aron titebo ma e a katiriboraia mwaane ma aki mate. Bwa are e a tong ao e bua, ao a uti ao a kakaea, e aki reke. Ngkanne ti na kibara ngkanne Nei Taina are e a uanako arei. Ngke e a uanako neiei ao e biri nakoina mwaanena are Naingo, are anga moan natin te kabure mai nano. Ao e a tuanga, Taina, ko na aera? N na uanako, N na boni bakaburea i marawa. Ko na oki bwa e nangi bong, bwa tao te aoa 5 ke. E aki kan tautau Nei Taina. Ai te kanang irouna ngke e bakaineaki. E a manga roko iroun mwaanena are Nawai n ana tabo, te awai ngkoa are bon mwaanena are e bungiaki mai nano. E manga birirakeia Nawai i aan Tamoa ngkai. E manga tuanga, Taina, ko na aera ao e a bong, ko na oki. E taku Nei Taina, N na boni katoka nanou, N na boni uaa matou i marawa. E manga birirakeia ngkanne Teaong are te moan, are te karimoa, ngke e a roko n ana tabo Teaong. Taina, ko na oki bwa e a roo. Ao e a bung taai. E taku Nei Taina, Kam na aki tabiro, N na boni uaa matou i marawa. Ai are taan ongora te karaki aikai. Ao bane n iai tangiia ni kabane. Ao rokon Nei Kimoauea i aon Tarawa. Ngaia ngkanne ti na reita nako aei. E nang kai bain ngkanne Nei Taina. Ao e tangi naba. Ao aio tangina. Itiuaua, itiuaua rake. Itiuaua, itiuaua rio. N na wario moa kangai bwa N na atonga aran tibu are i nano. Bwa ko a maenga naba tamau n tababa n rokea nanoi. Bwa I aki maiu, bwa I a mate ngaio. Anne e a tangi nakon tibuna Nei Taina. E ongo Bakoa i moa n aia bana are i moa. Ao e manga kaoka ana rongorongo nako eta. Kakauongo riki te buki ni benobeno are nanon te taeka aei. Taiaoka ni kaokia riki. Bwa are e kai bain Nei Taina. Ai are e ongo naba Nei Taina i aon tari. Ao e manga tangi naba n arona anne. Itiuaua, itiuaua rake. 7, 7, 8. N na wario moa kangai bwa N na atonga aran tibu are i nano. Bakoa ma naba tamau n tababana rokea nanoi. Bwa I aki maiu, bwa I a mate ngaio. Ngke e koro uoua tangin Nei Taina aei, ao e a kabooa naba ngkanne Bakoa bwa e a matau raoi tangin tibuna aei. Ao aio kabooana mai moone i nano. E tangi maia te karongo aei, aio ngkanne tangin Bakoa are tibuna. E kabooa. E tangi mai aon te bikei e tairou n te aomata kabure. A bure manikian natiia Nei Taina ma e a riburiki nanona. Ma e a kanang, ma e a beti nako. Aio Nei Taina. Ngke e a kabooaki tangina mairoun tibuna are i moa, are Bakoa. Ao e manga tang ngkanne te katenua Nei Taina. 7, 7, rake. 7, 7, 8. N na wario moa kangai bwa N na atonga aran tibu are i nano. Bakoa ma naba tamau n tababana rokea nanoi. Bwa I aki maiu, bwa I a mate ngaio. Ngkanne ngke e bane tangin Nei Taina aei, ao ana tababa ma ana rokea a nang birirake bwa a na nakon ikanne i aon tari. Ma e taku naba Bakoa, tauana tababa ao ana rokea nakoia ana koraki i moone. Ao ngke e nanoi, birirakea neierei bwa e a kani mate. Ngaia are a tauaki ana tababa ma ana rokea, ao e a birirake nanoi. Ngke e birirake nanoi, ao e a tei naba waen Nei Taina i aona. Tao aika ongora n te tai aei, tao kam kona ni kakoaua bwa matan te anoi te kaibangaki atuna. Iai atuna bwa nnen waen Nei Taina are te angatai ao te maing. Ngkana e reke tao kam nonora tao te bako ae reke te anoi ao Baenimanga are atuna arei bwa nnen waen Nei Taina. E a tei Nei Taina. E a maiu ngkanne bwa are e a tia naba ma e a mwemwerake i eta. E aki kaibaina ao waena. Ao e a taku nanoi, ti na ongora iroun tibum ae i nano bwa iai nnom. Ngke e roko raoi nanoi ao tei Nei Taina ao e a tang naba Bakoa are tibuna. I a kitikitiki mani mweremwere ngaio bwa I tabe ni katanga te buu e iroiroi i aoni moone ikai. I kakimoa, I kabanea ao I taui ana tababa ma ana rokea. I kanakoa nanoi bwa e na rawakaiko nako. Ko a roko i Tarawane. E taku nanoi, e, ai anne am Tarawa Taina. Ngke e biri nanoi mai aan Tamoa, ao e a boni birirake naba ni karokoa e roko i Buariki are aran ngkoa te tabo anne te Bonobono. Ao e a katikua n te naa are i aan Buariki. Tao nanona tao te aoa 3 ke kaningaina ke tao ngke e roko. Ao e a katakataka iai i aon te naa anne. Ngkanne taninga Kauongo are natin Tabwakea are i karakin te moan tai are e tiku i Tarawa. Iai ana tabo ni maeka ngkanne te tabo arei, te Bonobono. Ao kanga aron e nimatoaua ngke e a taonaki naan abana iroun temanna te aine. Ao e a wene ni matu ma e a ni bwarawa aio tangina ngkanne. Taninga Kauongo are natin Tabwakea ma Riunikai. I ti wenewene, I ti mamatutu i aani Betao i te Bonobono. Te ananga mai, te ananga mai, te rani karawa mainiku. Tuangai bwa N na ongo ai te ananga mai, te ananga mai, te rani karawa meang. Tuangai bwa N na ongo ai te ananga mai, te ananga mai, te rani karawa maeao. Tuangai bwa N na ongo ai te ananga mai, te ananga mai, te rani karawa maiaki. Mairoun toaumata kabure, a bure manikian natiia Nei Taina ma e a riboriki nanona. Ma e a bwaka te kuai nanoni marawa, kabutiko kaoko Nei Taina, ma ko a roko. Ngke e moatiku nanon teuae Taninga Kauongo, ao e a oti taai ao e a tara tabon te naa are i aan Buariki, are arana ngkoa te Bonobono. Ao e a nora temanna te aine ae tekateka i aon te naa anne. Ao e a mwananga mai Nanauti ao e a nakoina, "A, taina, aia tao boni ngaia ae ni bwara ae aki nako ngke e bong. Ti a nako n te auti." Ao ngkanne, aikai ngkanne kanoaia ngke a kariki. Te karimoa e aranaki bwa Matuakikina. Karimwina Matuataratara. Te kateniman Matuakenken. Ao te bina Matuaterang. Aman aia koraki natina mwaane aikai. Natin te Taninga ni Kauongo ma Nei Taina. Ngkanne i aon Buariki rimoa are te bonobono ngkoa. Ao e aki toki n te nanako Tamoa ni kaborerei, te kaboakawa are te ibibi n Tarawa, te ibibi n Tamoa, are toroatu n te tiritiri. Bwa aio bukin te tiritiri aei. Te kai are kaintikuaba are e tei i aon Tamoa, ao korana e unikaki i Buariki, are e atongaki ngkai aran te kai anne bwa te Uekera. Ngaia a buaka kaain aikai. Kaain Tarawa a tangiria bwa e na moanikai abaia. Ao kaain Tamoa a tangiria bwa te moanikai naba. Ai ngaia are a mwamwananga ngkanne kaain Tarawa nako Tamoa ni kaborerei n te kaboakawa. Ma bon akea naba temanna ae kona n okira Tarawa. Bwa ai te tiringaki naba irouia kaain Tamoa n oreaki atuia n te ibibi n Tamoa, te kai n tiringa, te batirako. Ao i nanon ikawai n rake aia ataei ni mwaane aikai, ao a manga kakatai ngkanne Nakakawa bwa a na kataneiai ibukin te nako n Tamoa. Ao a babakanikawai ataria are Matuaterang bwa a na matau Matuaterang nanan te nimatanin are a kabwangabwanga ao a kabae naba n te kora. Ao ai kanana naba are nanan te nimatanin. Ma e na kanga n teteke te ika iroun Matuaterang? Bwa are ngkana e na iai nako nano, bon e aoria ni mena te nimatanin are nanana. Ao Matuakikina, ao Matuataratara, ao Matuakenken, a bon reirei n akawa ni katikako naba te ika are bon e teke n te matau. Bwa are te matau ngkoa te ngea. I nanon ana tai n oki ataeinimwaane aikai, ao a aki kaua, manga nakon akawaan te moaningabong n te taina. Ao e a buna n teuare Matuaterang ke e aki teteke konana. Ao e a nna naba ana ao ni kabanea are mai aon toa. E a nnaia, ma e a nnaia, ma e a nnaia. I nanon te tabo are e nnaia nako iai, ao e a roko iroun tibuna te nimatanin arei. E a bwaka naba i rarikin Nei Wiriki are Buunibakoa, are baen te kora are ana ao Matuaterang. I nanon ana tai n iaki Nei Wiriki i moone i nano, ao e a nora te nimatanin are nanana ae bae ma te kora. Ao e a katekea ibukin te ringiring bwa e iaki neierei tibuna. A nang bo aia tai n nako ataeinimwaane aikai, ao a tuanga Matuaterang, "Matuaterang, aeka am ao." Are ngke e aeka ana ao Matuaterang, ao e nang kanga bwa are e a bae mwina i moone i nano. E a kua ni kanakoa. E a un Matuakikina are te karimoa ao e taku, "Tebona am ao Matuaterang, ko rang kabanikaia te waaki." Ai are e nangi tebo Matuaterang bwa e nang kaaki rekena. Neiere Nei Wiriki are Buunibakoa, are tibuna, e tanaki n iaki. I nanon tebon Matuaterang arei nako nano, ao e a bwaka naba i rarikin te auti i aontano. E kuba nako Nei Wiriki, ngke e tanrikaki, ao are bon e kinaa bwa tibuna, bwa are natin Nei Taina. "Nao ko riki ikai?" E taku Matuaterang, "Nei, e kanana au matau ae kabaeaki aei. Ai bon ko kabae, ko katekea ikai." "Nao, bwa antai ae reireiniko te bwai aei ae karaoia nakoim ma tao tuangko, kataruakana i aon toa. Bon akea ae kona n teke konam te ika n te aeka ni matau aei bwa nanan te nimatanin, tao bukina bon te rang ke." Taninga Bakoa bwa e kan roko. Are bon Nei Wiriki ngkanne Bakoa, ma e nako n tarakaia ana buakonikai. Ma e nang oki Bakoa ae Bwakataai. Ma e nako ni karabako i aan te baronga are boni karakin anti aikai. Karabako i buakon te, i moone i nano. E nang roko Bakoa. Ma e kangai Nei Wiriki, "Ngkana e roko Bakoa, ko na butiia am matau." E reke i nanon ana iango ngkanne Matuaterang te rongorongo aei, ao e a karaba i buakon te ai i moone i nano. E nang roko Bakoa. E a roko naba te boi are ai boin teuare Matuaterang. "Wiriki, iai kanam ae rake, ke tao ae raka?" E taku Nei Wiriki, "Akea. Ma e aera e rang bunenea am tabo aei bwa ai boin Matuaterang? Ko kona ni kaotia nakoiu bwa N na katonga teutana." E taku Nei Wiriki, "Bon akea, bon akea kanau ae rake. I a butiko, I a boni kaotia nakoiu." Ao ngkanne e taetae nakoina are buuna. Ao ngke Bakoa katibu are Matuaterang, "Ao e aera ikai?" "Bwa e rimwin ana ao ae teke aei. E tabe n akawa ae nakoraki ao a babaka ni kawai nakon teuare Matuaterang. Ao anga are i buakon te ai. E tabeako, ao e weteia. Ma tiaki nanona bwa ko na kanna. Nei, N na kona ni kana tibu. Are e weteaki Matuaterang, ao e a roko. Ao e a tekateka ni kaitara Bakoa. Ao e taku Bakoa, tera bukin rokom ikai? Bwa ngai rimwin au matau aei. Antai ae reireiniko? Ke tao antai ae tuangko karaoan am matau? Bon tariu kanai ira. Tao bon tera ngke? E taku Matuaterang, ngke I a butiko Bakoa, ko kona ni karekea au matau? Ngke e rubi matan Matuaterang, ao e tara Bakoa imwina, e a onrake naba bubuna ni kabane n te matau. Ao e a tia ni wiwina tibuna are te aine bwa akea te matau riki ae na anaia bwa ti are ikin Bakoa. E taku Bakoa, kakaea am matau. Ao e taku Matuaterang, akea i nanoia, i nanoia. Ao ai anne Bakoa, akea. Ao ai buau, I rangi naba n tangiria. Ao ai nukau, I aki. Akea te bwai ae au matau ae I tangiria. E taku Bakoa, bon akea te matau riki ae kona n reke irouna. E a bubuti Matuaterang, I a butiko are ikim. E ngae are Bakoa e taku, bon akea ma ngkoa te matau ae tia ni memena ikin te aomata. Ma e taku, N na anganiko. E a tabeka bukina ngkanne Bakoa, ao e anaa te matau arei, are te tenge arei. Ao e taku nakon Matuaterang, te matau aei arana Nan Tuanga. Are ngkana ko tuanga bwaai ni kabane, ao e na bane n reke. E a reke iroun Matuaterang te matau arei. Ao e a kabwara mwin ana ao are e bae n te riringing. Ao e a wintiaraki rabwatana ao e rinrake i buakon taari bwa are te aba teuana i moa. Ao e a roko i rarikin te ao ma e a karaba nakon tarina arei, tarina akekei, te matau arei. Ao e a taku Matuakikina, e a roko tibwaro. E na nga e bae, e rangi ni matoatoa. Toka bwa ti a nako. A waerake. A nako n aia karo are Taninga ni Kauongo ao Nei Taina. Ngkanne I taku bwa kam tia n ongora ngkoa are iai tarin Nei Taina are Nei Taia, are a akoaki i Tamoa. Neiei ngkanne buuna Kainikibuakibua. Ao e karika Taninga n Ongora. Ngaia kam riai n ongongkami tao te karaki aikai bwa iai Taninga ni Kauongo ao iai Taninga n Ongora. Bwa Taninga ni Kauongo natin Tabwakea ma Nei Unikai, are buuna Nei Taina. Taninga n Ongora natin Nei Taia are a akoaki i Tamoa ma Kainikibuakibua. I nanon mwanangan te tei ni mwaane aei, Taninga n Ongora mai Tamoa, ao e kakabutaua te Nikaririaki. Ao e a ongongo te ara ae Nei Taina. Ao e aerake n te taina ngkanne n te tabo are i Tamoa, ao e a tuanga tinana are Nei Taia. Nei, I taku bwa ko karakinna nakoiu, iai tarim are beti nako, are uoa nako. Ao I ongongo mai Tarawa bwa are Taninga n Ongora nanona ti kaman waereti ngaira. Bwa aron Taninga ni Kauongo ao Taninga n Ongora, e ongo naarei mai Tamoa, te bwana are bwanaia natin Nei Taina are Matuakikina ngkana a baki ke tao a weteaki. Ao a wetea aran Nei Taina, ao ngaia e ongo mai Tamoa. Ao e taku tinana are Nei Taia, boni ngaia karimwiu anne are e beti nako i marawa. Nei, ao ko ora nanona bwa N na nako n takakaro i rarikiia. E a kabuta naba waana te Nikaririaki i nanon marawa. Ao e a bakarera naba, ao e aerake i Buariki ae te bonobono i tabon Tarawa ikai. E aerake ao e a takakaro ma tei ni mwaane aikai. Ao a nang bong n te taina. Ao e a wetea natina Nei Taina. Nako mai bwa kam na amwarake. Ao e arana te tei arei ngkanne bwa natiia kaain Tarawa naba ae Taninga n Ongora, are bon natin karimoana. Ao te tei arei e na nakon anne bwa are akea kaain rarikina ae tao a nakoraki, bwa ti a nakoraki arei, ma e aki ataia Nei Taina. E a bon teteitei i rarikin aia auti. Ao a amwarake ai tarina nako akekei. Ao e tanikaaki Nei Taina. Noo, e a bong ma a nako n oki am koraki. Ao ngaia e na nako. Are e teitei naba bwa e na nakon anne. Keke. Manga tanikaaki Nei Taina. Ko aera nao, ko ngenge? Ma e nang are te tei aei, Taninga n Ongora. Ngke e ngare ao e tara wina neierei ao e oki matan Nei Taina nako mwaina. Ao e manga tanikaaki n taraia. Bwa ngaia e uringa win tarina are, marangarangan win tarina are i Tamoa, are Nei Taia are te akoaki. Ao e taku, antai am karo? E atonga aran tamana. Ao tinam? Nei Taia. Kabwara au bure. I kananoangara ngke ao I a mate ni bwaebwaeti nakoim bwa ko ngenge. Ti nako mai bwa e riki ni kinaa man win te tei aei bwa ti tabo ma win tarina are i kitana. Ao e a iraoia ngkanne. Ngkanne a kataneiai ngkanne ataeinimwaane aikai n te akakawa. Ngkanne te matau are e nang tuanga are e reke iroun Matuaterang, ai raon ngkanne taningan ongora n raraburabunia i aobai. Ao Matuakikina i Tabontoa, ma Matuataratara i nuka, ao Matuakenikeni ara karimoa Matuaterang. Ao ngaia ara bunia n te inaai, ao e a taku ngkanne Matuaterang nakon taningan ongora, ko nora te matau aei, e a kabaea te kawa aei, e a kabwara are mena mwin te nimatanin are nanana, ao e a kabaea N nang tuanga. Ao e a tuanga naba te matau arei, ko na nako ni katekea te ika are e aki amwamwarake. Ngke e biri nako N nang tuanga, e a bon katekea naba te ika arei, ao e a katikia naba Matuaterang. E a karea nanon Toa, ao bane n tanrikaki tarina akekei. Tara nanon Toa. Ao a bon titiraki irouia. E a kanga n teke konan Matuaterang te ika ae aki amwamwarake n te matau? Te manga kanakoa naba, ko nako ni katekea te ika are e aki amwamwarake naba. E biri nako N nang tuanga, e kakaea i buakon te naan ika, e teke, e katikia. Are mena nanon Toa. E kaeka karimoaia are Matuakikina. Matuaterang, tera am matau? E kaotia, ao aei. Ao e reke iai am matau aei? Ao nga kanana? Akea, aran te matau anne N nang tuanga, e a tibwa kaotia ngkanne. E reke mai Kinibakoa. Are ngke te bona aua are i nano. Tamai. E a uotia nako ao e a reke. A nako n tinaia ngkanne are Nei Taina, ao tamaia are Taninganikauongo. Ao a kaota te matau arei. Ngkanne a kangai tamaia are Taninganikauongo ao tinaia, ngkai kam nang kakaoka kain Tarawa. Bwa e titiringaki naba kain Tarawa. Kain Tarawa ngkana a roko i Tamoa. Ao e a kabanea ngkanne te roo neierei tinaia arei. Te moan roo i aan Tamoa, ai are mwanena are Naingo. Te ingo te moan roo. Te kauoua n roo Teawai. Te katenua Teaong. Kabanea aron taari nakoia. Are bon tibun Bakoa neiei. Ao ngkanne Taninganikauongo are tamaia, karimoan Nei Kimoauea, are e a tia ni karakinna n te moan tai are e mena i Tamoa. Manga kabanea aroia ngkanne teuare Taninganikauongo. Aio mwanangami i aon te aba ngke ngkanne Matuakikina, am bwai taari, ngke Matuataratara, am bwai te mwaneaba, ngke Matuakenikeni, am bwai kakaean Nei Kimoauea. A bane n tannako aara aikai ma aia mwakuri. Ao e kabanea aron aon Tamoa nakoia ma aroia. Ao e a tuangiia, kam na kakaea ngkanne mwanou ae Nei Kimoauea, ao kam na kairia nako Tarawa. E a tia raoi aroia ni mwananga. Ao are e a bo aia tai n te karea nangin Tamoa. Ngke a roko i Tamoa ao a kaota aia kanikina are kanikinaean Tarawa. Are te bwara te Tarawa. Ao iai te renga ara nga kabubuarake, ara nga kanikinaean Tarawa. A noraki mai Tamoa, a manga roko naba kaain Tarawa aikai. Ngkanne e tiku Matuaterang. Ma ti e iri Taningan Ongora bwa te tia kaokaoka te rongorongo nakon Taninganikauongo mai Tamoa. Ngaia are e a nako Toa arei, ao e a taraaki, iraman kaain Toa akanne. Teniman, e a kabonganaki Taningan Ongora ngke boni kaain Tamoa. Ngaia are e a bwaka naba teuana Toa, teniman kaaina. E a taku teuare te I-Tamoa, ngkanne am buu i aon te moan ruu. N na moa ngke te I-Tarawa. E taku Matuakikina, ao ngke bwa abam te aba. Ma rimwi e na teke butora iai. Aia koaua. Ngke e na nao te I-Tamoa arei ao e teke konana, ao e a kakaraki naba nakon Matuakikina bwa ngkanne bwaina taari Matuakikina. Kina bwa te ika tera. Ao e taku Matuakikina, katikia bwa te ingo. Ao e taku te I-Tamoa arei, te ingo ni kanga ma e na toka i aon atumi te ibibi n Tamoa. Ma te kaintiring. Bwa ngkana tiaki te ingo ao e oreaki naba atuia kaain Tarawa. Ao Matuakikina e manga taku, katikia bwa te ingo. Are ngke e a katikaki rake ao bon te ingo. Manga ami tai. Ngkanne e kangai Matuakikina nakon ana matau arei, ana matau ko na nang tuanga. Ao e a tuanga, ko na nako ni kakaea te amwi n aba n te Bakoa i Moninana. Ao ko na katekea te amwi mauana. Ao ngke e kanakoa e a tangi naba. Ao aio tangina. Ko na ira te wea n abean te tiakikina ni kabubaka n tamaroa i nanon te namo. E a irio, e a irake, e a bikobiko i aon taribwarara n te ikabaotirake i aan Tamoa. I aki bua, I aki tabea, I aki mamate bwa bonobonotai, bonotau, bonotan te Ntabwakea. Ngaia bonotau, bonotan te Nareaua. I aki bua, I aki tabea, I aki mani mwaninga. Ngke e moti bunan Matuakikina aei, ao e a teke naba te amwini. Ao e a katikia naba Matuakikina ao ko un nako mauana. Ao e a kakaraki nakon te I-Tamoa arei bwa are e a katena te katea.